Mina olen Ave Tarend, olen tarkvara arendaja, töötan Boltis, olen abielus, olen kolme poja ema ja tegelen veel ka tantsimisega ja olen Miss Estonia 2021. Minu sõnum tüdrukutele on see, et märgake, et IT-sektoris on väga palju inimesi puudu, ehk siis sellel alal kindlasti on valida paljude põnevate ametite seast ja kindlasti leidub igale ühele midagi põnevat. Lisaks veel kaasneb IT-ala valimisega tunne, enda töökohtadega tunne, et teete ära maailma jaoks midagi väga olulist ja et iga tööpäev on erinev. Ei pea kartma, et kui matemaatikat ei oska, et siis hakkama ei saa. Et tegelikult tahtmise korral saab ja lisaks ei pea oma riietumis stiili muutma, et massi sulanduda. Et ma ise arvasin ülikooli ajal, et tuleb panna pintsaks selga prillid ette krund vähe ja niimoodi minna töid kaitsma, aga tegelikult ei pea seda tegema. IT-alal, mis pole veel ka naiste jaoks mitte vähetähtis teema, kuna tööaeg on päris palju paindlikum kui teistel aladel, siis väga palju on siin lihtsam ühildada karjääri ja pere. Et kuna mul on kolm last, siis ma tean täpselt, mis tunne on saada ajagraafikus nii iseenda kui ka siis kogu pere treenid, arstiajad ja muud toimetamised. Ja soovitan lihtsalt kuskilt siis IT-teadmiste kogumisega pihta hakata. Et kui midagi hakata enda jaoks õppima ja uurima, siis järjest avanevad uued uksed, et vajan lihtsalt mugavustsoonist tulla välja ja unistada suurelt, et mitte siis leida vabandusi, vaid leida võimalusi. Ja samas mitte ka nende eesmärkide vahele ära kaduda, vaid ka nautida elu. Wow.